Ada beberapa cara untuk melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Bila kita batuk dan bersin, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung kita. Kemudian, buang tisu ke dalam tempat sampah. Setelah itu, lakukan kebersihan tangan. Bila tidak ada tisu atau sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan dalam bagian dalam. Jangan lupa, bila kita batuk dan bersin harus menggunakan masker.